Soy Amba y en este video les voy a enseñar a hacer Fluffy Slime. Esta es la prueba de que sí funciona. Si se quedan hasta el final del video les voy a dar tips para cuidar su slime. ¡Comenzamos! Vamos a necesitar un tupper, una cuchara, una plasticola o pegamento blanco, espuma a afeitar y líquido de lentillas o de lente de contacto. Vamos a echar la plasticola, la cantidad que necesites, y la espuma a afeitar. Vamos a mezclar, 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 mezclar. Vamos a agregar el líquido de lente de contactos. Y mezclar, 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 mezclar. Vamos a mezclar. Mezclar, mezclar el líquido de lentillas. Mezclar y se tiene que despegar. Y ahora amasar y jugar. Como pudieron ver, es súper fácil hacer este tipo de slime y los materiales se pueden conseguir en cualquier farmacia. Los tips que les voy a dar son meterlo en un tupper. Yo sé que es gigante, pero por ejemplo, acá tenemos unos slimes guardados en este recipiente. Si se les pone menos flexible, les pueden agregar. Si se les pone menos flexible, vuelta. Si se les pone menos Si se les pone menos flexible, lo que pueden hacer es meterlo en un vaso con agua o taza o recipiente con agua y Con poquita agua. Y amasarlo. Y el tercer tip que le voy a dar es agregarle espuma a afeitar si se les pone menos flexible o si se está secando. Si está pegajoso, se le agrega espuma a afeitar. Así que